Welcome everybody, מ'האלט סימן עיין ד', סעיף ג'. אפאר מינוט בעסער דען ווי גארנישט. זאגט דער הייליגער מחבר, אם אדם מחבק גופו בזרועותיו דיינינן ליה כהפסקה. ס'הייסט דא האלט מען אינמיטן אז מ'האט א שאלה דא, א מענטש איז דארף א הפסק צווישן זיין הארץ און זיין ערווה כדי צו קענען מאכן א ברכה, זאגט ער אז אויב אפילו אן קיין קליידער, דו גייסט אזוי מיט דיין צוויי הענט, אדער מחבק דיין דיין הענט אויף דיין גוף, צווישן דיין הארץ און דיין ערווה, דאס איז גענוג א הפסק. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ד, פירוש, אם עומד במים צלילים, ער זיצט אין clean וואסער, וואס מען קען אדורך קוקן, וואס איז געשטאנען פריער, אז דאס איז אויב די הארץ איז inside די וואסער, איז דא א פראבלעם פון ליבו רואה את הערווה, אויב ס'איז שמוציג געשטאנען אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון ליבו רואה את הערווה, ס'קען נישט אדורך קוקן דארט, אבער אויב נישט איז דא א פראבלעם, אזוי מ'האט געהאט געזען זיי האבן געברענגט א פסוק אין אנפאנג עיין ד' דא א פסוק, חזל לערנען ארויס פון דעם אז דא א פראבלעם אז די הארץ זעט די ערווה. איז וואס דארף ער טון? וצריך להפסיקו בין ליבו לערווה, ודי בזה להפסיק מיט זיין הענט, אף על גב דכיסוי בעלמא בידיו מביא בסעיף בית. וואס מ'האט נעכטן געלערנט אין סעיף ב' אז דו ווילסט צודעקן דיין הארץ מיט דיין הענט, העלפט עס נישט, דלא מהנה זה עדיף טפי, דאס איז בעסער. פארוואס איז דאס בעסער? והטעם, כיוון שאין דרכן של בני אדם לחבק עצמו כך, ס'איז נישט די דרך א מענטשן אזוי צו טון, צו לייגן אזוי די הענט, והוא עושה כן, איז מעיקר הפסקה אף דהוא חד גוף, הייסט עס, ס'הייסט אונז האבן געהאט פריער, וואס דעקן נוצן דיין האנט פאר א דעק פאר דיין קאפ, פאר צווייטע כיסוי אדער whatever it is, doesn't help. און here you telling me אז ס'העלפט, די לייגן די הענט עס העלפט א הפסק. דיין גוף איז א הפסק? אויף דעם איז די תירוץ זאגט ער, ווייל ס'איז נישט נארמאל. ס'איז נישט נארמאל צו מאכן אזא מין הפסק מיט די הענט. יעצט בעצם איז אביסל שווער ווייל ס'איז דא מענטשן, סאך מענטשן דרייען זיך ארום אזוי, some people that do it. Right, ס'איז גאנץ נארמאל, אה, אזוי ווי דער רבי טוט יעצט. איז בעצם אסאך מענטשן וואלטן נישט מסכים געווען צו דעם גאנצן פשט בכלל. וכן הסכימו האחרונים. ווער איז די אחרונים ברענגט ער? דאס איז די לבוש וברכי יוסף ודרך החיים מיט דאס אנדערע. So, ס'איז גרויסע חידושים דא. און די פראבלעם איז אז ער ברענגט דא אויך די שלחן ערוך הרב. ס'הייסט, ס'איז זיכער אז ס'איז אמת דאס וואס ער טענה'ט, אבער דאס אז דאס זאל זיין די סברה איז אביסל א שווערע זאך, ווייל ס'איז דא אסאך וואס ברענגען אנדערע סברה, די בית יוסף, טז, שלחן ערוך הרב, און אסאך אנדערע ברענגען אז ס'איז דא אזא סברה, וואס איז זייער סברה? זייער סברה איז אז פאר א כיסוי העלפט עס נישט, פאר א הפסק העלפט עס יא. ס'הייסט ס'איז דא צוויי אנדערע מיני זאכן, ווען דו דארפסט האבן א כיסוי דארפסטו לייגן אויף דיין קאפ, ס'הייסט נישט באדעקט, אבער ביי הפסק הייסט עס יא, און ס'ווערט שוין קען זיין פון ראשונים שוין, בית יוסף אבער זעט אויס ווי ער גייט מיט דעם מהלך צו even א מענטש קען זאגן ער פארשטייט נישט הונדערט פראצענט מ'דארף עס גוט אפשר אדורך טון די סברה, אבער ס'איז אסאך סברות וואס אסאך אסאך זאכן זאגן, און דאס אפשר אפילו ווייניגער. So אינטערסאנט איז דא די נחלת צבי, ס'דא אסאך וואס ברענגען די סברה אויך, אבער אינטערסאנט אז ער נעמט אן די סברה פאר די עיקר סברה, און הוא הדין אז דאס אויך האט problems, ווייל דאס איז אזוי ווי מ'זאגט אסאך מענטשן דרייען זיך אזוי, אפשר האט ער זיך נאר געדרייט מיט מענטשן וואס גייען נישט אזוי, I don't know. וכן הסכימו האחרונים, דלא כמהר"ם טיבולי ופרי חדש שמחמירים בזה, זיי זענען מחמיר מיט דעם און זיי לאזען נישט מיט די הענט, זיי דינגען זיך אויף די גאנצע מחווה. וכשהוא הולך בחלוק בלא מכנסיים, ווען א מענטש גייט מיט א מיט א לאנגע robe אבער נישט קיין אונטערוועש אדער אן קיין הויזן, והוא מדביק בידיו על חלוקו על הלב או על על או מתחת ליבו אונטער זיין הארץ, כדי להפסיק בינו לערווה גם לדידי שרי. אויב דו האסט א בגד און גייסט אזוי איז לכולי עלמא גוט. און למעשה איז די פרויען, א פרוי וואס גייט אין מקווה טוט טאקע אזוי, זיי גייען אין די וואסער און זיי מאכן דאס פאר די הפסק, אזוי ברענגט ער אראפ די טז מיט מיט טז שך און יורה דעה סימן ר'. יעצט בעצם א מענטש וואלט געקענט פרעגן דא אז וויאזוי קען ער זיך אנריען, לכאורה מיט זיך אנריען אליין, זאגסט אזוי איז א הפסק, יא דאס האט מען אויך נעכטן געלערנט, וויאזוי פארוואס ווערט ער נישט טמא? דו רופסט דו רירסט דיך אן אויף א מקום ש ש וואס איז מכוסה, איז וויאזוי ווערסטו נישט טמא? עס ברענגט ער דא אויפן זייט פון תורה לשמה אז מען קען מאכן א ברכה, פארוואס? אין number twenty. ווייל די טעם איז אז די גוף איז במים און נישט דא קיין מלמולי זיי, די גאנצע פראבלעם אז די ביסט שמוציג, אז דו ביסט יעצט אין די וואסער נישט קיין פראבלעם. אבער איך האב נאכגעקוקט די זאך און זיי אלע אסאך שרייבן דאס אלעס איז זייער שיין ווילאנג דו ביסט ממש אין די וואסער. א מענטש קען נישט זאגן אבער א מענטש לעצטנס קומט ארויס גלייך יעצט פון די shower, געשמאקע, אזוי האט מען נעכטן געזאגט, everybody has a private spa ביי זיך אינדערהיים, איז 100% clean, איך ווייס נישט אמאל האט מען געקענט זיין אזוי clean, יא? Clean as as could be, איז very nice, אבער די second דו קומסט ארויס אין די וואסער איז שוין נישט דא דאס וואס שטייט דא, אזוי שטייט אין קמא און אזוי ברענגט שיר שבט הלוי אין הלכות נידה ברענגט ער אזוי, און ער זאגט דארט אויכעט אז ער גראדע האלט אז מען זאל זיכער מאכן אז ווען מען גייט אזוי זאל מען נישט לייגן די כף היד, דאס הייסט קענסט לייגן אזוי דיין גוף אבער נישט די הענט ווייל דאס עסטו יא ווערן טמא. און וואס נאך איז איז נוגע? Okay, I think this is it. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.